Tugira nguvu kugira ngo tumwakire neza cyane. Macumi, macumi, macumi ari inyuma, ndabakeneye kugira ngo twakire Macumi neza cyane. Macumi, amashi menshi cyane, amashi menshi cyane, twakire Macumi le comédien. DJ, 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 umviriza, umviriza, umviriza. Ndakeneye yuko iyi ndirimbo uyu munsi, iyi ante turayipostinga kuri TikTok twese. Mwabyumvise? Shaka ko duteza akajagari kuri TikTok. Umviriza, umuntu adatambara kamera, sibyo? Umvirize, ndazi ko mwarushe mu birenge, mu maguru. Ndasabye rero, DJ, uri tayari? Sawa. Inyuma, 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 inyuma. Wa inyuma. Irimba, irimba wese, hindura ibyongeza. Twese, twese. Oya, oya, oya. DJ Kura. Tutu! Tutu! Ndavugira hama! Mwikomera amashyi, basha gusa neza vuba. Wow. Man! Ah. Basha gusa neza. Nimwongere hari amashyi n'abasaka. Nimwongere hari amashyi. Inyuma, inyuma! Inyuma! Kiza amaboko yabone! Muga izina ry'Imana babeshe kukamwera ndakumbura. Muga nari kumwe cyane cyane kuri o none basaba kuza kuri 11 kumwe n'ikindi kintu, eh? Uba hehe? Kuri 11. Hehe? Kuri 11 mu Kamenge. Hehe? Ituro kuri 11 urasatse. Umviriza, nabwira ikintu kimwe. Kamenge niho hantu hambere ushobora gukumbura cyane. Muga nibutse ikintu kiri aho, izina ry'Imana, inkumbu zose pipi, umva pipi pi cyazigenda kurajya. Umviriza, umunsi wa mbere shike, umunsi wa mbere baruguru nashike ngaha mu Kamenge, basha igiti nashikiyemo harimo ico gihere. Ndasubiremo, harimo ico gihere. Basha muramaze kubona igihere kimeze nk'iyo kw'inyondwe y'inka, eh? Ah, imagine igihere kimeze nk'iyo kw'inyondwe y'inka, eh? Basha sinobabesha, je mu Kamenge vraiment, oya. Mwese murabizi yuko ruguru nta vy'ibihere ruguru, oya. Ahubwo ruguru ikintu kidufata ni bya bintu bidufata ngaha, murabibona, eh? Ruguru abakene, eh. Burya je nasanze ibihere bifata abaposi, kubera je ndabona kwa musanteri, kwa buramatari aribo basohoye imata ko barapompa. Imagine pe, imagine, eh. Ya. Kamenge oye! Kamenge oye! Gusa nyine mu Kamenge sinabavuga nabi. Basha narigeze guhakura urukobwa ico gihe. Basha hari ibintu batigeze bababwira, hari ibintu batababwiye. Abakozi bo mu Kamenge bafise ukungene bakunda n'ibirungo bakabivanga. Ndasubiyemo, n'ibirungo bakabiva, barashiramo Maggi, barashiramo mayonnaise na tangawizi. Tangawizi ni ikirungo, eh? Tangawizi ni ikirungo, eh. Basha muramaze kubona ninde abantu bari mu rukundo? Muramaze kubibona mu rukundo hari umuntu atanga amakado, abandi nabo bakayakira, nabake bayakira abakobwa, eh, barayaje, eh, amakado. Jewe uwo mudemu twakundanye yaranyine kado. Imagine umukobwa aba kuri 11 muka. Muka imagine umukobwa wo mukamenge yaranyimye cadeau, cyangwa ati: "Chéri, il faut nanje kuntangu kuntangu." Rero sasa impamvu nabwiye ko abakobwa bo mu Kamenge bafise kungene bakunda, bazi kino cyambwiye, yacyambwira ngo: "Chéri," ngo ni ukuri, ngo wari waratevye kubimbwira. Sheira atasa tekinoloja. Muramaze kubona yuko mbe OTB muri OTB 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 muri OTB kirongera nko kuntu nabona muri batashe yo jene ngo ndabaza uti: "OTB gisigura iki?" Numva bavuga ngo OTB gura Office du Burundi. None nk'icyo kintu umuntu wo mu Kinagiro yo, oya, umuntu wo mu Kinagiro icyo kintu yocumva uvuze umva kuri polisi, mugabo OTB uvuze ati ongere muko murezoga asinzi kwicomeka, nari kwicomeka mukamenge barayicomeka uku ye nako navuga yuko OTB kugira umuntu wo mu Cendajuru acumve, uvuze OTB ukavuga ati ongereza iterambere ry'icayi mu Burundi, naho mwumvisemo nate mwumvisemo nabe mwumvise wari mungomera amashyi basha aka energy. Merci sana basha. Wow, ewe muramaze kubona yuko hari ikintu gisigaye giharawe mu bajene basha, iyi réseaux sociaux izotwica. Hari akantu bavuga ngo nkunda ibishangazi, baranzi banyita umupfubuzi. Uwo ninde? Ninde? Amashyi menshi n'ikiriko jewe umviriza yo. Merci sana. Wow, mana kwereke baciyeko imikora kagaye nekeneye kuja mu Kanyosha. Reka bisi zaheze yo pure yo, reka kuncengachenga we imbere y'abantu. None ndibona ko ah merci, merci. Abandi nimuze basha, reka mu Kanyosha aragwe ni kure. Yo mana, uyu munsi nkaba ndarakomate. Merci sana. Mugabo bashaka bari nimuzane vraiment, bari nimuzane. Ntabwo ndavuga yuko yo sawa sawa ngo ndaguye ngo inutse ngo ndakuri iki urumoto warasaze. Ndabona ndavuga yuko amashyi menshi kuri Kiriku, kubera Kiriku bamwitwa umupfubu. Hajya nababwiye yuko iyo umwami yagutsinze ku rugamba aca gutwara iki? Umugore. None very nice itahishe satupi mambo ma satupi mambo umupfubuzi. Basha umviriza, ndabwira ikintu kimwe. Ndiko ndaguye ikintu c'abaririmbyi, ntimurabona yuko indirimbo za gospel za kera n'izuko zitandukanye? Basha kera bashobora kuririmba gospel kumva wumva nyene winjiye mood, you are Yahweh riba sadaka macumiro ribobosha re mani ukumva ko winjiye mood, you are Yahweh. Mugabo sasa ingore kuri gospel zino myaka, gospel zino myaka mazazoro, reka akarorero danse comme ça. Oya, muyumvire indirimbo ya gospel, umwana amufata neza no kumvira doucement, danse comme ça. Iyi ni gospel. Sasa rero hari iyindi, uyu iyo irasanzwe, iyi irasanzwe. Hari izindi rero baririmba menga banyoye urumogi nizagimana kugira ubiriza ngo banigise nk'umuntu yaborewe, namwe munyakire nk'umuntu sawa. Walikuwa wanakuvuruga na kuingilia sana mu maplaza. Wewe. Nene, muko tayari? Muko tayari? Mbona mejezi isura mwa mbona mejezi papa et mama toute la famille. Indirimbo yo kuriza, oya, iyo ndirimbo yo kuriza mwumve gospel, mwumve gospel. Kiri kure sasa, kiri kuyaruhimbye Kiriku, eh? Nigishe nk'umuntu yarunyoye, nta nubwo bashirako Kiriku we, nta nubwo bashirako, muca mubyumva, eh? Muca mubyumva. Sasa mwanigishe nk'umuntu yarunyoye kuri Kiriku, muca mubyakira nk'umuntu yarunyoye. Batman bomboka inzoga ni pepi twaravanye nyongera ingufu zo. Imagine indirimbo yokuriza. Ego wumva mama w'isaya, mama wa fire. Ngene bijya bintu n'ibiki? Nga ivyo byose niko bobireka bakaririmba "Kamata chini". Oya, nyitabira "Kamata chini". DJ News. Umviriza, ndagira ikintu kimwe. Iyi video yatanguye iryoshe, igomba ihereze iryoshe, sibyo? Sawa, umviriza, iyo "Kamati ya chini", mwebwe sinabagora ngo muhaguruke, sibyo? Mwebwe mutambisha umutwe. DJ, ugishoboye kuri ikurangije ikurangije. Oya, ndaguhamagara, sinakwiye kuyishyiremo kaba akunda kuyishyiramo wewe. Ah, umviriza, je natambisha umutwe maze namwe muza gutambisha umutwe. Reka ndabaha example, tishiramo. Sawa, wewe ndatanguye, ndatanguye, ndatanguye. Haguruke, haguruka.